Om Awi Genam Astu Nama Sidam. Kami bertiga sedang menjelajahi aliran Sungai Ayung yang ada di Kota Denpasar. Sambil kami menenangkan pikiran, menjelajahi keikhlasan agar menemukan kenikmatan batin. Sambil menghayati diri, sambil introspeksi diri agar bisa tenang menghadapi kehidupan ini. Apa bakar? Coba dengar. Tuh, apa bakar tuh? Sini kuning ini biasa. Oh, suboman sesuatu. Oh, ya. Ayasan Dewi. Kita sudah dapat beberapa barang nih. Dek, jeremangku. Napi juga boleh nih, Ki. Kita bunga emas. Bunga emas, Ki. 24 karat. Nge, sampai cek-cek dumun yang lain. Nge, cek-cek. Metasi dumun yang, Nge. Nge. Oh niki sampun batu lanang istri metemu niki yo. Ada di Kota Denpasar niki. Bentang Sungai Ayung. Berarti ra pasti sudah ada karmane batu ini di mana? Batu. Hah? Batu jodoh. Batu jodoh. Enggak lu kena wani di mana? Oh, begitu. Yang mengalai jodoh, Pak. Berarti mana perlu man jodoh harus meriki ya? Iya, makanya mungkin meriki pang boleh jodoh nih kan. Oh. Artinya gimana caranya, Jero? Harus menyentuh ya? Iya, menyentuh. Jero tadi sudah dapat menyentuh? Sudah, tadi yang langit sudah nih. Oh, nggih. Agar bisa iringan jodoh berarti gitu. Ah, di sinilah batu untuk bisa ringan jodoh. Karena ini ada batu Purusa Pradana saling berciuman. Luar biasa. Woi, guanya kelihatan itu. Coba ke sana. Kira-kira zaman dulu dok, tempat persembunyian kira-kira ya? Apa kura? Untuk persembunyian itu ya? Kira-kira zaman-zaman purba, zaman penjajahan ya? Pidan takut nanti margi liu nak mengkap di tukat-tukat pidan. Oh. Di perbukitan, di alas mengkap. Di sini juga. Lo pernah itu? Inilah. Batu. Itu dalam. Batu kekasih ini. Batu kekasih namanya Jero ya? Batu kekasih. Kalau bisa menyentuh itu pasti enteng jodoh. Ah, bertepatan juga dengan ada goa. Demikianlah pengembaraan kami bertiga, penjelajah kali, penjelajah ketenangan, penjelajah keikhlasan, berada di daerah Dharmasabe, Kota Denpasar. Di sini kita mendapatkan ketenangan sejenak karena beraktivitas untuk bekerja, mengisi kehidupan ini dan menjaga keluarga. Suksema rahayu, rahayu, rahayu. Om santi santi santi.